Ja sam rođen 30. a Totem mlin postojao je prije, ali ne na ovakvi sistem. Ovo je došao 28. godine iz Firence, iz Italije. Motor je bio na dizel motor, zvao se Testacalda. On je slijevan i napravljen po licenciji iz Italije, Rossi, firma Rossi, a i jedna presa je napravljena u Splitu, još i danas je tamo, zvali smo ga Duje. Najprije bi se u uljarni skupio seoski narod i onda bi se morali dizati, zvali su se balatacioni. To su papirići bili na kojima je pisalo 1, 2, 3, 5 do 100 ili više, koji su u selu toliko bilo obitelji i barotuli mali pašman. I onda bi bio redoslijed kad će mlit. Ljudi koji su vodili uljaru i to, oni bi napravili kao tombolu. Na papir bi napisali broj, stavili bi u jednu sprtu i onda bi se znalo koji dan će biti odlučivanje, to je izvlačenje. I došli bi ljudi i onda bi izvlačili brojeve. I koji broj izvučeš, čekaš red. U mlin su se masline donosile, to su obično nosile žene u kofama na glavi. A ovi iz barotula, malo pašmana, iz kraja i tako dalje, oni bi na magarcu doveli u vrićama. Ovdje je bila jedna velika kašeta ili kašun, kako smo mi rekli. U nju bi se kasnije, kad dođe čovjek na red, usipale masline i iz nje bi se bacale pod mlin. Ali trebalo neko da pogon ima. A pogon je bio motor na Testacalda, na vruću glavu. Nije se palio na akumulator ili što ja znam, nego oruk na volant. Ima je volant veliki, s jedne i s druge strane. I onda njegov remen kaiš je iša na osovinu koja je imala više tih točkova i kaiša. Jedan je bio glavni od motora na glavni pogonski kotač, a onda je bila pumpa koja je terala, stiskala prese, to je imala svoj kotač, a onda je kotač ima krug koji je vrtija krug i tako je pogon iša to. Onda je
došla, to je bilo 59. godine, struja kod nas ovdje u mjesto i onda se stavija motor električni. Kad se sa menju tamo bi one izlazile u jedan kašun koji ima točkove željezne male i onda bi se guralo do prese i tamo bi se punile u torbe i onda bi rekla kad se napuni frake gori se mečalo i onda bi rekla da se diže, a ja bi taj bija koji uključim pumpu, presu da se digne. Onda bi se to skidalo, premlilo opet na krug bi to samlio i onda bi se sa vrućim morem stavljalo 2 sića one mljevene sirovine u vreću, onu torbu, a onda bi se sić vruće kuvanog mora mečalo, tako da bi se sa presom na 300 atmosfera poslije i vruće more koje bi istjeralo i ono još što bi bilo ulja, pa skoro 1/3 znalo je biti 1/4 tako još u tima kušticama. Plaćalo se, ko je imao novac, taj plaća direktno novcima, a ko nije, taj je plaća uljem, određenom količinom ulja. Ja sam počeo tu raditi negdje 82. godine, mislim. I došao sam kao radnik običan. Radio sam 2-3 godine kao običan radnik i kasnije su me promovirali u kapa. Ja sam vodio papiri, dokumentaciju, brinija o ovoj ispravnosti ovoga stroja, ovoga tu, ovih kaiša koje vrtija taj elektromotor. Kasnije taj elektromotor u stvari pokreće preko te osovine, sve pokreće, sve štima, tu paziš da ima mora. Evo recimo tu ima pizevi, vidite ove pizeve. Svaki piz je na ovoj mašini 50 ovih bara. Znači 4 su bila na 2 prese po 200 bara, a ova zadnja je 250 bara u koju se stiskalo toliko kad bi se premlilo. Znači prvo se zvalo tijesto, drugo je paštva bila. Bilo je problema recimo u kasnijem periodu branja. Neki kmet bi ti recimo ubacio neke nevaljane masline i onda ti sve pokvari. Znači mora si pomirisati, malo kontrolirati to kako to ide. U smjeni nas je bilo po nekad 4, nekad 5 i tako, a radilo se po 24 sata je bila smjena. Ima ljudi koji imaju dobro vino, razumite, onda bi jedva čekali kad će on doći. Znali smo, recimo ja sam znao zadnju i predzadnju godinu ko će što doniti jesti, razumite. Pazite, ljudi su to držali ka recimo jedan blagdan kad dolazi u mlin. I čuvalo se neka spiza dobra, recimo ili janjetina ili nešto, to se čuvalo i to ćemo kad idemo u mlin. To ćemo početi sve ljude tamo ka bolje će nam raditi, više će ulja biti i tako. Najdraži su nam bili bakalari i recimo pečena riba. Jednom prilikom su došli furesti tu mliti, a mi smo došli u ponoć. I došlo je 10 sati ujutro, niko nam ne daje isti, razumite, niko ne donosi sve furesti, oni misle, oni su platili, ti ćeš odraditi i oni su slobodni, razumite. Gladni ili moramo mi spizu kupovati ili ćemo nešto smisliti da nam neko kupi. Ja otiđem tamo u taj boks i uzmem jedne masline, a prije toga sam rekao ovom mom kolegi kad ih pomiriše da kaže da nisu dobre. I ja otiđem tamo isto i ja kažem čije su ovo, kad pravim se ne znam i on kaže moje, ja kažem ajde pokupi ih, molim te, malo mirišu i sad mirišu oni 1, 2, 3 jer je to bila ekipa koja je došla ljudi. Ovi njegovi su probali,
ne mirišu i stvarno ne mirišu. Bile su u redu, nema nego tako, baš su mirisale. Zovem ja ovoga svoga, daj pomiriši, ti razumiš? On pomiriše i tako je blizu nosa donija, nije niti pomirisa, kaže, bišćak od ovoga, znaš. I ja mu kažem, odi ovamo tren, razumiš? I došao on kod mene i ja mu kažem, slušaj ovako, mesnica još radi, kupi 5-6 kila kotleta ovih telećih ili ovako nešto za gradele. I on ti pođe, donese mesa, mi to jedan već izvuče žar, stavimo mi to na gradele, ispečemo, pojedemo mi i oni, razumiš, lipo nazdravimo. I ja kažem, sad ćemo tvoje samliti, ovi su gotovi, sredili smo njegove i pomogli im ulje do broda od niti, ja kažem, sad ćemo mi ovo sve pratiti, te 3 torbe samo od 15 komada smo donijeli tu kod kotla da ćemo ih prokuhati. I on vidi šta mi radimo, jer sam mu ja objasnio da mi imamo pranja tog, znaš koliko. I ja mu ukrca, oni se zahvaljivali, nema nego tako. Poslao sam jednog samo da vidi jer su se odvezali, otišli su ča, vratili smo sve na misto i nastavili raditi. Ovaj tamo se zva Duje, koji je, ja reći, najjača stiska, on je na 250 stiska. Jednom prilikom na tih 250 jer su svi ovi gore popucali. I ovaj gore se plafon njegov diga, dobro nije pana čovjeka. I došao je mehaničar popravljati i uvali se u kamernicu puno ulja. I to ne sredija i tako da je dobro bilo. Eto, to su vam te male anegdote, a bilo ih je puno, znaš.